খালি, খালি না? Tini chini o Podoi lamchaio phai iko dol rok jotono phai phaikha parani borok rok. Phaiya khe iko drugs rok chao hinwi cherai rok maktham manjakha. Hingke borokno swngkha samni aro phal, hingke Utpol ni aro phal pong, hingke tei Monsoi nogo phal pong, atwi hinwi chwng tini jotono parani borok bwrwi cherai miliwi phai baikha. Hingke manwi bo mankha, baksa khali mankha, baksa kupulung mankha, hingke je phalnai joto manjakliya khartha kata. O bebsa rok koi din dhore choli tongna o jaga o? Bebsa to para rogo kwbangma din ni hoite no nuk tongo, cherai rok yang rogo phaima nugo, kintu ba sa phala sle saimaya chwng bo. Hingke tini khai cherai rok ni khuktwi saima kha ta tini. Agi rok le khwnao, buini bukhuk rok khwnao, nije to mokol bai nukya kho, hingke tini khai saima kha ta. Tini chwng prai phungni hoite 10ta rok ni hoite ta. Je chanai rok borok rang rok kulukya hingke mobile o bondok riwi phano iko borok use khaita. Mobile mo weight machine timo. Mobile. Iko nai je amchaini cherai rok bwtwi hamya rok lama rok thang tongkha nok rogo bo bohona bui rang rok santuo. Erpore yang khai rang maya kha mobile rok phano bondok riwi obo hai rok jinis rok use khai drugs rok chalaio. Parani cherai rok belai nosto wng thabaikha. Bo borok bai belai bibranto nangkha, obo hai ta. Chwng tini jotono iko dara kaka mama chwng jotono phaiwi khe chwng omono attack khai phaikha, man phaikha mobile rok. Joto area no amtwi khai di. Joto area no obo hai takhuk bukhuk rok no ang jotono kobio. Kubun jaga bo ta chini o Podoi lamchai tini obo hai wng tongkha. Kubun jaga bo ang mo message rio. Obo haino cherai rok no kisa sotorko khaina bagwi. Tobo mani no ta phal de. Parani. তারার কাছে দিয়ে দে, খাওয়ানি লাগা। অশান্তি আর বাসন চাইছেন তার লাগা। Hatkatani Poritot, brown sugar phalo, ek number khe bo, bo wholesaler khlaio, wholesaler khlaio, bo duniyani borokno yakario, ha, yakaro. Bini aroni manwi tubuio, cherairokno tunui riphaio, Krishna Debbarma, Badrai Debbarma, Monsoi Debbarma, bini aroni mang naharwi bo phalo, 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 bumani totrani chen naharwi bo orono twi riphaikha, buphani, rang bo bini aroni no nahar, bini arono rang bo tunui riphaikha, chwng jala jontrona tei soi manliya, swngcharni cherai phai oro nwng phaio, swngcharni cherai orono borok muthuwi toniwo, chari sini chariwi borok muthuwi toniwo, oro bo, boni jagi mai chara se kwrwi, buini bwsa bwtwino ses khaikha borok, borok bong oro manwi mankha, iko chwng manwi mankha, mobile bo kwbangma mankha. Mobile bo kwbangma, Poritosni bagwi chwng action nango. Poritosni bagwi action nango. Action naio. Poritosni bagwi nai nango chwng, nai nango. Poritosni bagwi. Mobile bo basra mankha. Mobile bo boni bagwi chwng naio. Boni bagwi chwng action nango. Boni bagwi action nango. Chini cherai rokno hamkrai khlainani bagwi chwng jotono pal miliwi ma ongkhorkha. Ma ongkhorkha, chwng soiliya. Chwng jala jontrona tei soiliya. Ani totrani chain bo twi phalpaikha. Ani wakhum bo twi phalpaikha. Ani yakni masiya bo twi phalpaikha. Kustam kwrwikha, ani nogo tei kustam kwrwikha. A borok phalmani bagwi. Oro to oro mang. Tini to o jaga o nini nogo phaiwi chwng kwbangma manwi mankha je omo hai hamya phekjaknai manwi rok. Nini cherai je phal tongmani abo ki nwng saimaya da je? Abo ang sasung manya. Ani phung 5ta khe nang iko phul bagan no thango. Sari rok sasung bai jalo sal sung saro ta to 4ta rogo phai borok nugo. Borok nugo di ekjon ang phai. Oro sabo di oi basang di juta nuk phai rok lambo. Mo juta no di nang sabai ta. Uphur ongkhor thanglai borok. Cheraini bumung tamo? Sorus. Sorus Debbarma. Kakani bumung, nini bumung khe? Ani bumung Rajendra Debbarma. Omo bo para romjak? Jomodar. Sibdu Jomodar. আমরা 10টা, 10:30টার সময় আমাদের থানাতে আমরা খবর পেয়েছি যে সমতুল পদ্মবিল এরিয়াতে, জমাদার পাড়া এরিয়াতে এলাকার কিছু নাগরিক, পুরুষ এবং মহিলারা ওরা এই নেশা বিরোধী অভিযান চালাচ্ছেন এবং ওদের কাছে খবর ছিল যে কোনো একটা বাড়িতে কিছু ছেলেরা এসে এরকম নেশাগ্রস্ত অবস্থায় নেশা সামগ্রী গ্রহণ করছে। তো অ্যাকর্ডিংলি ওরা আমাদেরকেও খবর দেয় এবং আমরা যাওয়ার আগেই ওরা এই বাড়িতে রেড করে। সরজিৎ দেববর্মা একজন বাড়ি জমাদার পাড়াতে, ওর বাড়িতে রেড করেছে। আর কৃষ্ণা দেববর্মা, care of late Sitesh Debbarma, ওনার বাড়িতেও রেড করেছে এবং কিছু নেশার জিনিসপত্র, আপত্তিজনক কিছু জিনিস ওরা পেয়েছে। আর তিনজনকে আমরা, যারা নেশা আসক্ত ছিল, ওইখান থেকে আমরা ডিটেইন করেছি। এখন ইন্টারোগেশন চলছে, ইনভেস্টিগেশন চলছে, as per legal procedure আমরা যা নেবার নেব। আর রেড ওনারা করেছেন, কিন্তু কোনো রকম অপ্রীতিকর কোনো কিছু হয়নি। দায়িত্ব নিয়ে ওরা ইয়ে করেছেন, পরিস্থিতি নিয়ন্ত্রণে ছিল। আমরা, আমাদের সিকিউরিটি ফোর্সও এখানে আছে, কোনো রকমের টেনশন কিছু নেই এরিয়াতে।